हैं, जो प्राइस मिलेगा और भाड़ा मिलेगा, तो आप लोग देखते रहना। तो हम लोगों का भाई का, हम लोग का गांव में जो भाई, बड़ा भाई लोगों का मैच चल रहा है। तो देखो इधर, इधर में दा नरेश है, देखो। नरेश भैया है, अभी वो बैटिंग में। इधर नॉन स्ट्राइक में है सुकु भाई, आप लोग देखते रहना। 5 ओवर का मैच है, प्लेयर है नौ। जो जो टीम देगा आके खेलो, बहुत बढ़िया ग्राउंड है। ये हमारा मोहन ब्लॉक बहुत अच्छा है। यहाँ पर अभी मैच चल रहा है। हाय गाइस, आप लोग देखते रहना, वीडियो को स्किप मत करो। वो अभी सुकु भाई नॉन स्ट्राइक, नरेश भाई ने अभी स्ट्राइक में है। वो लोग क्या कर पाएगा देखते हो, सिक्स मार पाएगा क्या? अभी देखो, बॉलर करने के लिए तैयार है। वो वाइड, पहले से वाइड। Acha, nang hindi kok sao. So nai tong nai. Sor sobe ta man maya bo se hai. Oh, bujak. Bindi abron sa mane. Oh, no abar ni deba. Dada tong bo. Hudut. Nung sai na ba khe tak. Hai. Hello, da Noresh haino hai puila soka togwi rijak, belai khe naithotok khe yang phaiseng, building ska phaiseng. O, haino hai soi togon naimani, togwi maliya. Nini para khe borok pho, nini para sadi. Ani para hwnkhe Mohonbok. Mohonbok para nai tongdi, chwng tabuk Mohonbok block tongnai o khela choli tongo. First prize spoon. Wari pa bowler belai khe kaham. Chini parani tak da Noresh bai tai da Suko yang non strike o 5 over ni khela. O bowler belai khe kwrwng. Wah. Batting togwi maya. Chini da Noresh. Kabdi, kabdi, nw kabdi. Dui ball togwi out. Da Noresh soi, soi. Out dog. Wow, sera ka shot. Side. O, side thaliya, balu tongmani bagwi. Da Noresh belai khe soi togwi, side togan naimani. Togwi maliya. Mano nang ai si. Hello si. Soi. Wow, sera shot. Wow. Nice, nice, da Noresh. Belai khe shot. Naithoka. Tabok naitongdi. Chini Chondulni team, A team. Ha? Hey, तुम लोग silent में रहना। Okay. Hello, hello. Soi maro. Haini hai khari najak bai out. Run out tomani kintu da Suko. Run out ongliya. Belai khe throw romani. Ase kasi kao khe khar khar wngnai saya nang. Sadi. Da Noresh yang bai khe bat rok pagwi tong nugwi makhanai rok. Nai to nai hanyo. Bahut acha batting hai o. Wow. Wow, slowly, slowly. Soi tongdi da Suko soi. Da Suko. Six mar six. E building par. E building par de. Hindi de sana kobor ang nung ni title tama do sale. Untitled wansa Tripura Hindi abo. Haini hai tabok da Suko out wngwi thaka. Belai bowling kaham ni bagwi. Swing, swing, swing khe kaulai. Swing. Out da Suko nugwi makhana ungko. Bat tola taisi flick o dalai khe. Dasuku tini togwi maliya. Agero bo century rok khaijak. Belai batting kaham. Hingke tabok chini haini hai nokhoi thangjak Chondulni batting. Olok A number ni senior player rok. Yang khai chwng khe tabok player kwtal. 9-10 sai khnar gadi chwng jiti khada. Chwng finally 71 run khai jiti paikha. Ha. Nge tabok chini senior player thwi tongo. Senior rok yango. Erpore chwng tak B team jitijak. Final sogoyani asa khaio chini team rokno. First prize tamo manai, first prize? First prize manai tongo. Belai kaham nai tongo. First prize tamo rwjaknai ro? Puruskar. First prize 5000 rwjaknai, hingke second ke 15 kg poultry rwjaknai. Okay, irok tamo nani musuk? Chwng khe pun sinai tongkha. Okay, okay, tak khela nai legena yango. Da Olok bai khe togwi man, soi de tong man, na tong maya. Ni face rok phunuk di, tabo ni face ne kare bo to boni mang, boni mang. Go yango nari chwng khela nai lejak yango. Oh, Da Olok, aorong chance mani kintu. Wah. Throw nangliya. Hingke chwng thwngpainai lengjak, irok nugwi makhana. Yang ko, tak buphang tola iro vlog o. Kwlai hai kaijak, oro tonglai chwng tabok. Tak bol thwngman naidi. Bai yang tuma jani. Hello ji se dola. Bol, bol, bol. Ar Rohan ji ko. Oi, betul bhai dia ba. Pura chal lagi do ba. Ha? Nadi. Manusia. Over wngwi thaka, dui over wngmani yagulo. Run song hana hala. Run? Ha? Run kitna hua? 87. Wah, itna zyada run ho gaya. Pajon, pajon di, pajon. Bro. An riwa bota. Pura nang paisa. Yang sini yang joto ibrok tak new player mang, kwtal kwtal player. Hai tongo. Six, Janoris! Wow! Kyo ka catch hai kya? Catch miss. Belai unlucky. Sabno. Soi tongdi soi! Six! Togwi mali aisi. Kintu soi toga naimani togwi maya Da Olok. Bisima o bol bai rwjagwi nai. Bol uri thangkha. Nuhya. Irok kintu camera o nukya phano ang bukhuk bai sai tongo. Belai khe sor kotor tokjak. Oh, no out. Oh, chwng jiti kha. Gotak borok team, new team phai tongo. Borok bo team rwna bagwi ro. Pun je first wngnai hinkhe pun manai hinkhe ba pun kharchi pun. Hinkhe irok nugwi makhna. Bahan chai ongya ongya. Joto 10. He, soi. Wow, soi ka chance ta kyo. Oh, throw nahi laga. Hello, hello, kaha kaha se dekh raha ho, comment karo, jaldi jaldi se. Six! Udhar mein ek run milega. Leg side mein jo bhi six marna koshish karega to ek hi milega. Six toknani koshish khainai de ek mane. Ao. Hello, kaun kaun mera video ko dekh raha hai, please like karo. Catch chance hai kya? Oh, catch nahi le paya hai. Kyunki Olok bhai out ho gaya, run out. Belai khe soi togani koshish khaimani Da Noresh, hinkhe bat gana nangwi nai catch kakha, hinkhe run out wngwi thangkha Da Olok khari thamani. Nugwi makhna. Yakarani debra tok thani disturb wngwi thakani sadi. Hello guys, kaun kaun mera video ko, mera live dekh raha hai, please mere ko, mere video ko like karo. Mere video ko ande. हाँ, हाँ, हाँ। Like, comment, subscribe. दूसरे की video को कहाँ कहाँ से देख रहा है, please comment करके बताना। Hello everyone. Ani bukhuk ro ya ani sari. Hambai si bami ani sari. Wow. কিন্তু বল করেছেন হোয়াইট। যে বল করেছেন তার নাম হলো রাহুল, নিশা কে দিন। তোমার সে রাহুল মানে? কে রাহুল? রাহুল। এই, কে রাহুল? Wow, catch! Haini hai Da Noresh catch out wngwi thangkha. Belai shot kaham. Hacker, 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 bhai, hacker. आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, अभी Da Noresh out होके और न्यू बैटिंग जा रहा है, क्योंकि the Naresh तो तीन छक्का मार के आया ग्राउंड में रह के, क्योंकि अनलकी था तो बैट के किनार में लग के कैच हो गया। देखो, हाय, देखो। हेलो भाई लोग, कहाँ कहाँ से देख रहा है, कमेंट करके बताना। हम लोग अभी क्रिकेट खेल रहा है। हम लोगों का टीम है, हम लोगों का टीम तो पहले से जीत रहा है। पहले से जीत रहा है, दूसरी बार से नहीं ना। ओ। नहीं मिलेगा, एक रन नहीं मिलेगा। Ha? Oi, oi, enti soi. Ai, hingke ba oyang naharnani si tongma ble. Ang ba saisi maya. Uwani oyang thakhe soi yang. Acha. Hingke obo kai kai si tongma ble, ball bounce ka khai. Ang saisi maya. Oh! Six! Six! एक रन मिला। ओवर, अभी ओवर खत्म हो गया है और वो रन कितना कर रहा है देखता हो। Run bwswk khlaikha nai phile, nai do. Tak hingke borok thwngpai phaikha, tabok fielding rok thwngsinai. The Naresh okon ma thwngnai. সে দুইটা বল দেখে খেলো, তুমি বল খাইলে অসুবিধা নাই, তুমি পরে মারতে পারবে। ধৈর্য নাই না। সুকু ধৈর্য ছাড়া হয়ে গেছে গা। Yang naidi, da Suku okon tabok batting khai paijak. Tak borok fielding khainai. Hello guys, आप लोग सुकू भाई को पसंद है, कमेंट करके बताना। सुकू भाई बहुत अच्छा प्लेयर है। 5000। Tei andal ground o. Chwng kono jaga tiya, chwng siri local no, chwng ko Samol, Osit, hingke chini Agartala ni mangli phainai bondhu rok. Oh my God. Osit, you are ready for tomorrow? You cannot attend the game, so advance you phone me, call me. Khobor nai. Yang chini senior player sir tongo da Sindu. Chini team o bo khe. Yang borok run khlaikha 40 run khaikha pas over o. Chini da Naresh ni team rok hwnkhe tak borok fielding rok ma khainai. Yang da Olok nugwi makhna. Nokha somwi phaijak. Yang khe nugwi makhna. Mohan Bhog vlog से है, देखो। ये हमारा टीम का बैट्समैन बहुत अच्छा है। वो हमारा टीम के लिए तीन छक्का मार रहा है, इसलिए हम लोग जीत पाया। हम लोग पहले से खेलना का रन कितना कर रहा है बताओ, कितना टारगेट दिया हमारा विपरीत टीम को? 72 टारगेट। वाओ, कितना ओवर में? 5 over. Okay, okay. Hingke irok nai tongdi yango. Yang tabok kok kumuti rok. Yang sarung kwprama belai sarung tungjak. Sumon okon bai. Ba Sumon okon bai. Kono makhna. Hingke tak lehen lai tongo borok. Oboni pore khe borok tabok fielding ma nokhonai. Khe nai tongdi. ये है मोहन भोग ब्लॉक, हमारा त्रिपुरा में सिपाहीजला डिस्ट्रिक्ट। इसका मोहनभोग ब्लॉक है। उधर में है जोगो, बहुत अच्छा प्लेयर है। इधर में मेसी भी है। ए मेसी, मेसी। ओए doctor, bo sio, bo sio. Sai mano bo. Bo sai mano. Tak Dasu Kokon fielding ongjak. Naitongdi. Tak ball kokani ready ongjak. Hingke irok nugui manano borok jira jiti. Borok rwkha 5 over o 30 ball o 41 target. Haino hai puila tokjak. Kesobni ball o hingke 1 run nugui mankha. Belai bowling kaham yang Kesob bo. Danoresh ni team ni ongoi. Wow, belai sera. Out, out. Oh, out. Side tomani kintu belai khe player kaham ni bagwi side thangliya. Kang irokno tak oyang thangwi phunuk sinai. Belai batting bo kaham, irok nugui mankha. ये है मोहनभोग का टीम, वो जो फील्डिंग है वो चंडल का टीम है, चंडल पंचर का और मोहनभोग पंचर का टीम अभी खेल रहा है। वाओ, बॉलिंग तो बहुत अच्छा है, क्योंकि बहुत दर्द दे रहा है। Yang khe tai new team rok phailaijak, chini yang ni kwtal team rok nugui mankha, helmet rok twijak ko. Bhai re bhai. O, togwi maliya. Satung tungmani ma. Are, ranangya. Ranangya, ball ba out khaina yor kar ta. Ranangya, ni. Oh. What? 1 run. 1 run si manai. Aswk phan khe tongmani yango tok khang khe 1 run. O yang bolong twi biyang twi no khoi thang. Ha? Ang de. Ang paiya phano kuniya. Bolong bolong guri o. थोड़ा रुको, हम उधर साइड में जाता हो, हम लोगों को देखने के लिए बैटिंग कैसा मारता है। Catch, catch out. Mohanbhog का टीम पहली विकेट। Oh guys, oh guys. Hello guys. Irok bro bro nailai tong. Please like khai di tai comment khai di. Sabo sabo nai tong. Yang phade. Bantho. Eko sini team ni, B team ni. Ang tak thangai tongo chwng. Iro net speed hwnkhe ba kisa live khai tongo. Yang naidi bwswk naithok. Mohanbhog vlog. बहुत अच्छा है, देखो। और साइड में आता है। Tak yang side twi thangnai. Saklomo. Tak Dasuku ball koi tongo. Nai tongdi. Wos. Easy catch tomani jogo. Belai khe Dasuku ball kaham khe kogwi nai. Sumon ni catch tomani. Mohanbhog ni ongwi catch. Kintu catch nomwi maliya. Bo agugwi nomkha catch. Catch, easy catch ta. Kai catch ya bo. Te tabuk si yang tei kaham khe nukjago. Thik tongo. Khe tak naithokni yang Suku ball koi tongo. Bowler बहुत अच्छा है। बैटिंग भी बहुत अच्छा है। क्योंकि कैच था। फील्डिंग दुर्बल है। Aiya, my God. Bo driver liya. Wow. Sera. Bowler sera, yang keeping bo sera, belai khe Danoresh. Sera keeping nomani naidi. Oi. Sai, sai, sai. Side tongmani. Oi. Oh. Bowling belai khe gam, batting rok kuno phan togwi maya. Catch! Easy catch. Out. Out! Ba, danare through mani out nahade. Bo bai khe tak mwnwi phaijak. Ba. Catch tongmani catch nomwi maya wngwi nai. Through rwi out khaika. Belai khe fielding kaham. Chondol ni wngwi nai. Senior team borok khe. Tak over wngjak. Naitongdi. Belai khe sadung tungwi tongo tabok. Sadung kwprama o bol thwnglai tongo. Nugwi makhana. Wow. Hello bro, bro naitong hwnkhe comment khai sadi haisi. Chwng tabok yang cricket tournament thwngwi tongo. Mohanbhog block tonaio. Belai khe important match. Je first prize wngnai, pun mannai. Je first wngnai winner. Khai tak naitongdi. Tak nio bowling, bol koi tongo. Wow, soi. Catch. Catch, easy catch manjakha. Kintu soi tongmani fielding belai kaham khai nomino rwkha Tapos naidi ko. Sera bowling yangbo. Oh. Tak bol kogani khachikjak. O catch! Haini hai catch kajak. O nomwi maliya. Da Naresh catch tongmani. Tingo nangwi nai nomwi maliya. Ground belai chikon. Kintu yang side o khe sokka kwrwi. Yang off side o hwnkhe long bai off side o sokka. Oh. Oh. Wow, six. Mohanbhogni wngwi nai team sokka tokjak. Sera shot. Wow, soi. Catch, catch, catch. Wah, Dasuko catch nomjak, belai kuchuk. Nokha nangtwtwi khe phaimani catch. Dasuko nomjak. Nugwi makhana. Chondolni wngwi nai A team borok. Thwngya kho bro. Oh, 41 kubui no. 40 khaio, 41 target. Rok nugwi makhna hwnkhe, iboni pore tai dui over, iboni pore last over. O sera shot. Kintu ek run. Borok jitinai hwnkhe tai run onek nangwi tongkho. Run koto hoise dekjai bai. Hwnkhe fielding rokni tabok Mohanbhogni team ni run wngkha 22 run, hwnkhe borok tai nangwi tongo 29 run nangwi tongo. Oh. 19 run nango tai. 19 hwnkhe jitinai borok, naitongdi. O, bowling belai kaham. Fielding bo belai kaham no. Yang ball koi tongo da suko. Fielding jitinai hwnkhe 19 tai 18 run nangnai. 9 ball 18. Oh. Out. Dano sai hai throw rwi aro uker masa nakha. Belai khe fielding kaham bo. Kunaro hai bo. किसने मेरे को खून कर रहा है? Tobo hwnkhe tai 7 bolo, 8 bolo nango 18 run. Hwnkhe naitongdi tabok. Mat chikonsa, fielding rok bo belai jan rwi tongo jitina bagwi. Hwnkhe batting rok bo belai khe jan rwi thwngwi tongo jitina hwnwi. Wow, belai khe naithotok shot tokjak. Side, side. Side. Haini hai fielding miss. Side wngwi thaka. Kintu yang da suku noman nai nomaliya, o yang fielding kasui rwkha, yathego nangwi yang thangwi nai. Yang twi side thangkha. Tak. Tak nugwi makhna. Ibon pore last tongkho. 14 run লাগে মনে হয়। 26 run. 14 run লাগে। 14 run না তো। না, এরপরে last over. 15 লাগে। Tak naitongdi last ball. Da suku tamo khlaiman. O sera shot tokjak. Oh. Kintu run naimani naimaliya. Over. Ek over o 16 run nango, tak naitongdi. 14 ni, kota hoise 26? 27. 28. 28 ni? 28. Na, oi 16 koisi do. 28, 28. Tak ball kongnai Joggu, naitongdi, bo tamo khlaiman. Team ni bagwi juri ek over o 14 run nango. Hwnkhe bo tabok ball kongnai 6 ball o 14 run. Batting tabok tamo khlaiman naigna batting bo. O, puila bolo no soi. Puila bolo soi. Joggoni puila bolo soi togwi paijak Mohanbhog team. Khai Sumonni team naitongdi. Belai batting kaham. Tak Da Naresh ni team jitinai hwnkhe 5 bolo. 5 bolo 11 nangnai. O, bowling belai kaham tabok. Ani dot ball riphaikha. Rok naitongdi sabo jiti. 4 bolo 8 run. Out. Side. Haini hai side. Catch miss. Da Naresh. Catch miss wngwi thaka. Tai 2 bolo. 2 bolo 3 run. Naitongdi 2 bolo 3. Sabo jiti. Belai khe batting kaham. Yang tak Chondol ni team jitinai hinkhe, Da Naresh ni team jitinai hinkhe 2 bolo. 2 bolo 3 run nangnai, naitongdi bowling belai khe chesta khlaijak. Catch. Catch out. Last bolo 3. Last bolo 3 nangnai. Joggu belai khe ball kaham kokjak. Tak nugwi makhna. Na. 4 ball. Hey, last ball. Last ball na. 2 বলে 1 রান লাগে। 1 run koi 1 run? 1 run করে draw. Draw. Tai 2 ball tongo pho, hwnkhe nai nugwi makhna. Tak 2 bolo, 2 bolo koto lage? 2 bole 2 run lage. 3 na lage? 1 loise. 3 lage, 3 dek. Hingke tabok belai important match wngwi tongo. Tak Chondol ni team jitinai hingke 2 bolo 3 run. Naitongdi tak Jogu tamo khlaiman. Wide bai. Oh, wide. Haini hai wide. 2 run, 2 run. 1 bol 1 run, 1 bol 1 run. 2 run nakha tabok, wide rwinai Jogu. Tai 2 bolo 1 nango. Jitinai hingkai. Tak Danoresh ni team jitinai hingke 2 bolo, 2 bol dor ma rwnai. আরে, এনোটা মারে তো ছক্কা। Nugwi makhna. সাগর দা লেগে মারা আদর করলে। আর তো নাই। Belai batting bo gabraijak, tai bowling bo gabraijak. Nugwi makhna. 2 bolo 1 run. Jogu belai khe bowling gaham. Bo tak ball dot rwmakha hingke jitinai. Oh. Jiti thangkha. Mohanbhog ni Suman ni team jiti kha, nugwi makhna. वो लोग जीत गया है, सुमन का टीम। तो हमारा चंदोल का टीम, वो लोग हार गया। ये मोहनभोग ब्लॉक है। देखो, Danoresh ni team hari thangkha. Belai khe fielding miss khaimani bagwi. Hingke nugwi makhna. Tabok tagar next match cholinai. Hingke tini ni live video aswk jora tini wngsinai. Hingke rok bai next video malai sinai. Hai khana de, norok simi da nai. Hai sini captain thanda twi phajak. Taile, taile. Tai kwrwi? Tak sini captain thanda tujak. Ready, ready, hey, kha. Ekbar kha. Oi, bhai re bhai. Oi, Suman bhai. Oi, bhai re bhai. Oi, de. Oi, tuma ang le mani de. Norok player hai, norok missing nang lai nai. Nang lai di, nang lai di. Ige tuma khanya sle nang. Nung nung di rang uri de. Nung nung di rang uri de. Besi apa mesti le kla de, te besi ya. Khorcha 20 taka. Khorcha 20 taka. Senro. Nung mani yeko? Mane ayang segi segi sir. Oi, jono kisa, bono kisa. Mane joto no kisa nang lai di. Kawan. Khorcha, khorcha khaibo nang lai sidi. Oi, jang gari la. Gari phaiya oino gari bai ma thalainai. Ani rang 50 taka le. Olo.